Kopa Mundiál FIFA 2026 remata ho España sai kampiaun hafoin halakon Arjentina ho skor 1 a 0 iha Estádiu MetLife, Nova Jersey. Ferran Torres nia golu iha minutu 106 la'ós de'it asegura La Roja nia títulu mundiál daruak, maibé mós taka torneiu ida ne'ebé nakonu ho emosaun. Leste, adeptu barak rela hadeer tuku 1 to'o tuku 2 dadeer madrugada, tanba de'it atu asiste sira-nia ekipa favoritu joga. Nonton hamutuk ka asiste hamutuk ne'ebé realiza iha Jardín Bebora sai hanesan selebrasaun públiku ida, iha ne'ebé hakilar no hananu vitória nian kombina no sentidu unidade nian, maibé iha euforia ida-ne'e nia kotuk, Kopa Mundiál mós hatudu parte nakukun husi fanatizmu. Iha Bangladesh, konfrontu entre apoiante sira halo pelumenus ema na'in 12 mate. Adeptu balun prontu atu sakrifika sira-nia moris tanba de'it adeptu husi tim seluk insulta sira-nia ídola. Iha Dallas, Estadus Unidus, polémika bandeira Inglaterra nian hatudu oinsá símbolu orgullu nian bele sai forte konflitu nian. Finál dramátiku entre España no Arjentina sai hanesan pontu aas ida emosaun nian. Adeptu españól sira selebra vitória, enkuantu adeptu Arjentina sira tanis. Lionel Messi hakotu ninia karreira iha Kopa Mundiál ho derrota. Husik hela tristeza boot ba La Albiceleste, ho matan-been, Messi hateten, ha'u fó ona buat hotu, maski ami lakon, ha'u orgullu ho esforsu ekipa ida-ne'e nian. Treinadór españól, Luis de la Fuente, subliña katak vitória ida-ne'e nu'udar rezultadu husi servisu ekipa nian. Ami hatudu katak servisu maka'as no hamutuk bele lori España fila fali ba pontu aas iha mundu, nia hateten iha konferénsia imprensa pós-finál. Entretantu, prezidente FIFA, Gianni Infantino, destaka torneiu ne'e nia dimensaun sosiál. Fanatizmu ne'ebé over no sobu de'it signifikadu husi desportividade nian. Kopa Mundiál 2026 hanorin mai ita katak haksolok no tanis mak parte ida husi jogu, maibé respeitu no maturidade entre adeptu sira tenke mantein. Futeból tenke sai hanesan ponte ida ba relasaun amizade maun-alin sira, la'ós sai gap ida hodi sobu malu estraga relasaun. Husi Timor-Leste to'o Bangladesh, husi selebrasaun to'o trajédia, Kopa Mundiál 2026 fó hanoin mai ita katak desportividade mak kampiaun loloos. Ita hein tan tinan haat Kopa Mundiál 2030. Husi Lita Isabelita ba Televizaun Timor Post.